Матур, матур, Валентина. Туссем, тӑвансем, ентешсем, ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатпӑр сире Ют ТВ телеканала пӑхакансем. Эфирта Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗ тата паян культура комитечӗ йӗркеленӗ ярӑмри черетлӗ кӑларӑм. Яланах асра пултӑр анне. Эпир паян Шупашкар хулинчи Эльгер урамӗнче вырнаҫнӑ Московский ресторанта. Эпӗ Лидия Филиппова журналист. Манпа пӗрле хӗрарӑмсен комитечӗн тата культура комитечӗн хастарӗсем пирӗн юратнӑ Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ районта ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ пикесем. Аве Мария юрра вара Эпир пурте пӗлекен тӗлӗнмелле пултаруллӑ опера юрӑҫи Валентина Смирнова шӑрантарчӗ. Унпа кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче вара пӗр шухӑш ҫинче кӑна чарӑнса тӑрас килет. Сиртен килекен ҫырусем, сӗнӳ-канашсем. Пирӗн кӑларӑм сире килӗшнине пӗлтереҫҫӗ. Эсир те асӑрхарӑр, хамӑрӑн кӑларӑмсенче эпир юратнӑ Чӑваш Республикинче тата республика тулашӗнче пурӑнакан пултаруллӑ чӑваш хӗр-хӗрарӑмӗпе, пикисемпе паллаштарсах пыратпӑр. Паян та ҫак Московский ресторанӑн чаплӑ залӗнче ҫавӑн пекех чаплӑ, пултаруллӑ, хастар пикесене пуҫтарма тӑрӑшрӑмӑр эпир. Айтӑр-ха эппин вӗсемпе ҫывӑхарах кайса паллашар. Хӗрсем ырӑ кун пултӑр. Кӑмӑлсем еплерех? Ырӑ кун. Кӑмӑлсем аванах-и? Аван, аван. Ну, аван эппин. Калаҫу пуҫламӑшӗнче темшӗн пуҫра пӗр халап ҫӳрет. Ҫавна телекуравҫӑсене те каласа кӑтартас пулӗ тетӗп. Икӗ арҫын тӗл пулнӑ тет те пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Пӗри калать тет, кум тесе калать тет, эсӗ ҫунакан ҫурта кӗнӗ пулӑттӑн-и тесе калать тет. Тепӗр арҫынӗ мӗскер калаҫан эс, ҫук паллах тесе калать тет. Татах ыйтать тет, ӗрӗхсе кайнӑ лашана тытса чарма пултаран-ши эс тесе калать тет. Тепӗр арҫынӗ каллех мӗскер калаҫан эс, ҫук паллах тесе калать тет. Пӗрремӗш арҫынӗ калать тет, ну, кум, сана ҫакӑншӑн хисеплетӗп те хӗрарӑм пулманшӑн тесе калать тет. Ӑнлантӑр-и шухӑшне? Ҫавах та пурнӑҫра мӗнле пулса пырать-ха пирӗн? Темле пулсан та, Нина Пантелеевна, эсир пирӗн комитет ертӳҫи, мӗнле шутлаттӑр, калӑр-ха, пурнӑҫра пирӗн хӗрарӑмсен вӑйлӑрах пулмалла-ши е тен, пиртен каччӑсем кӗтнӗ пек ачашрах пулмалла пирӗн? Епле шутлатӑр? Питӗ интереслӗ ыйту паратӑр-ҫке эсир, Лидия Ивановна. Чӑн та ӗнтӗ, мӗнле каламалла, пурнӑҫ вӑл тӗрлӗрен килсе тухать. Пурнӑҫра вара пирӗн те тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекме тӳр килет. Анчах та эп шутлатӑп пурнӑҫра ытларах ҫак ҫунакан ҫуртне те кӗрекен тата ҫак хушӑрах иртӗхсе кайнӑ лашине те чаракан арҫынсем нумай пулӗ тесе шутлас килет пирӗн хӗрарӑмсен. Паллах, эсир каласшӑн пултӑр ӗнтӗ, хӗрарӑм ҫавна тума пултарать тесе каласшӑн. Ҫавна тума пултарать тесе каласшӑн. Чӑн та, мӗншӗн тесен хӗрарӑмӑн ӑна тума, паллах, питӗ пысӑк вӑй-халӗ пур. Чун вӑй-халӗ пур тесен тӗрӗс пулӗ, Лидия Ивановна. Мӗншӗн тесен хӗрарӑмӑн-ҫке ача ҫуратса, ачана алла илсе ӑна ура ҫине тӑратмалла. Мӑшӑрне юратса, мӑшӑрне лайӑх телейлӗ пурнӑҫ туса парса, ӑна та хавхалантарса кун-ҫулне тӑсма тӑрӑшмалла. Тата ача хӗрарӑмӑн мӑнуксене кӗтсе илсе ачасене мӑнуксене те ура ҫине тӑма пулӑшмалла. Ҫавӑн пек пуль вӑл хӗрарӑм шӑпи. Темле пулсан та вӑйлӑ пулмалла. Темле пулсан та, паллах, имшер, ҫепӗҫ, черчен хӗрарӑм та вӑйлӑ пулни кирлӗ пулӗ. Ҫапла, Нина Пантелеевна яланхи пекех питӗ ӑслӑ шухӑш калать вӑл. Темле пулсан та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, хӗрсем, паянхи урамра саккӑрла ҫаптаракан рынок саманинче вӑйлӑрах пулмалла пулӗ пирӗн, паллах. Ҫепӗҫлӗхӗ, ачашлӑхӗ те кирлӗ. Ҫавах та тепӗр шухӑш пур-ха кунта. Пурте пӗлетпӗр аха вӗт-ха, хальхи вӑхӑтра хӗрарӑмсен кунне, аннесен кунне икӗ хутчен паллӑ тӑватпӑр ҫулталӑкра. Пӗрремӗшӗ вӑл мартӑн саккӑрмӗшӗ ӗнтӗ ҫуркунне, халӗ акӑ тата кӗркунне, чӳк уйӑхӗнче, ноябрь уйӑхӗнче. Интереслӗ, ытти ҫӗршывсенче паллӑ тӑваҫҫӗ-ши амӑшсен кунне? Мӗнле шутлатӑр, хӗрсем? Аннесен уявне Тӗрлӗ ҫӗршывра, нумай ҫӗршывра паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, вӗсен пурин те тӗп шухӑшӗ хӗрарӑмсене тивӗҫлӗ хак парасси. Кун ҫути кӑтартнӑ ҫынсене ыталаса ырӑ та ҫепӗҫ тав сӑмахӗсем калассипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, Норвегинче аннесен кунне нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Азербайджанра пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче хӗрарӑмсен кунӗпе пӗр кунтах паллӑ тӑваҫҫӗ. Арменинче вара ӑна ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пек тӗрлӗ ҫӗршывра хӑйӗн йӑли-йӗрки тата тӗрлӗ кунсенче паллӑ туса уявласа ирттереҫҫӗ. Тӗлӗнмелле, Раҫҫейре кӑна мар эппин. Тавтапуҫ, Ирина. Ку пирӗн Ирина Удалова, Бичурин музейӗн ертӳҫи пулчӗ. Тархасшӑн Зоя Аркадьевна темскер каласшӑн. Австралинче те ҫавах саккӑрмӗш март кунӗ пекех уявлаҫҫӗ тата ачисем амӑшӗсене ҫурхи чечексем парнелеҫҫӗ. Арменинче вара, вот Ирина каларӗ ӗнтӗ, Арменинче. ҫак уява ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче уявлаҫҫӗ тесе. Мӗншӗн-ха ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче? Вӑл пулхавӑшне кунӗ пулать. Благовещени теҫҫӗ ӗнтӗ, благая весть вырӑсла каласан. Библи тӑрӑх ҫав кун пирӗштисем Турӑ амӑшне пырса каланӑ пулать ӗнтӗ санӑн тӑхӑр уйӑхран ача пулать тесе. Ҫавна пӑхса вара ҫиччӗмӗш ака уйӑхӗнче уявлаҫҫӗ. Интереслӗ факт, тӗлӗнмелле чӑннипех те. Василиса. Великобританинче те аннесен кунне пирӗн Раҫҫейри мартӑн саккӑрмӗшӗнче ирттерекен уяв пекех ирттереҫҫӗ. Енчен те хӑҫан епле вӑл уяв пуҫланса кайнине аса илес пулсан пирӗн аваллӑха таврӑнмалла. Ун чухне ҫак халӑхӑн ачисем ҫемйисенчен уйрӑммӑн аякра ӗҫлесе пурӑннӑ, хӑйсен шалу ӗҫӗсене вӗсем ҫемье бюджетне хывнӑ. Ҫулталӑкра пӗрре кӑна ашшӗ-амӑшӗсемпе тӗл пулма тив килнӗ. Ҫавӑнпа та пулмалла Великобританинчи ҫак уява халӗ халалланӑ чухне ҫак аваллӑх, ҫак йӑла-йӗркене вӗсем шута илнӗ пулас. Англинче пӗрремӗш хут аннесен кунне 1216, 1239 ҫулсенче пурӑннӑ виҫҫӗмӗш Генрих уявлама пуҫланӑ. Анчах йӑлана кӗрсе уявласси 1600 ҫултан анчах пуҫланнӑ. Японинче аннесен кунне ытларах ачасем хӑйсем ҫырса хатӗрленӗ юратнӑ амӑшӗсене сӑвӑ йӗркисемпе уявланӑ. парнеленӗ сӑвӑ йӗркисемпе. Чӑвашсене илес пулсассӑн, паллах, эпир каллех авалхи тапхӑра таврӑнма пултаратпӑр. Акӑ аса илер-ха, Ашмарин словарӗнче ҫырӑнса юлнӑ пӗтӗм кӗлӗсенче илтӗнекен «Эй, пӗтӗм тӗнчене ҫуратнӑ ама!» Санран пулни пурте усӑллӑ, пурте аван, эпир ҫавӑнпа сана тивӗҫлипе хисеплетпӗр, чӳклетпӗр тенӗ. Тата ытларах аса илсен пӑхатпӑр. Кашни пулӑмӑн, ҫут ҫанталӑк пулӑмӑн, кашни чӗрӗ чунӑн амӑшӗсем пулнӑ. Хӗвел амӑшӗ, уйӑх амӑшӗ, тырӑ-пулӑ ҫуратакан ама, ывӑл-хӗр ҫуратакан ама, хурт-хӑмӑр ҫуратакан ама, тивлет амӑшӗ, перекет амӑшӗ, вӗсене шыв амӑшӗ, уйӑх амӑшӗ, ҫӗр амӑшӗ, вӗсене эпир каласа та пӗтерейместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӗсем питӗ нумайӑн пулнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа та кашни уява, кашни кашни сӗтел хушшинче тӑванӗсемпе ҫакӑн пек пӗрле ларса хутшӑннӑ вӑхӑтра та ҫак аннесене яланах хисеп тунӑ. Хальхи паянхи кунсене аса илес пулсассӑн мӗн калама пултаратпӑр? Пирӗн аннесем нумай. Тӗслӗхрен, чӗрӗ тӗслӗх илсе кӑтартатӑп. Хампа шутласа кӑтартатӑп. Пӗрремӗшӗ ҫуратнӑ анне, унтан пӑхса ӳстернӗ анне, хреснӑ анне, Турӑ умӗнче тытнӑ анне, пӗчӗк анне, ӑна эпир аппан хреснамӑшне каланӑ. Унтан асанне, аслӑ анне, аттен йӑхамӑшӗ, кукамай, ӑна ученӑйсем кӑкамӑшӗ, каллех аслӑ анне шутланать. Унтан тата хуняма, вӑл та пирӗн анне, вӑл пире йӑх тӑсма, ывӑл ҫуратса панӑ. Ҫавӑнпа та аннесен кунӗ пирӗн чӑвашӑн питӗ анлӑн сарӑлнӑ. Хӗрсем куратӑр-и? Ахальтен мар пирӗн Василиса Васильевна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлет. Тавтапуҫ, Василиса. Пурте ӑслӑ, пурте пултаруллӑ хӗрсем курӑр-ха. Унсӑр пуҫне, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Амӑшсен кунне пӗтӗм тӗнче паллӑ тӑвать эппин, ҫапла вӗт-ха. Анчах та пирӗн Раҫҫейре хӑҫан пуҫланнӑ-ши ҫак уяв? Кун ҫинчен эпӗ кӗскен калама пултаратӑп. Чӑнах та пирӗн хӗрсем интереслӗ каласа пачӗҫ тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен уявлаҫҫӗ иккен аннесен кунне. Пирӗн Раҫҫейре вара ҫак аннесен кунне уявласси 1998 ҫултанпа пулать. Мӗнле пулса кайнӑ-ха вӑл? Чи малтанах аннесене халалланӑ уява паллӑ тӑвас шухӑша Патшалӑх Думин депутачӗ Алевтина Викторовна Апарина хускатнӑ. Вӑл ку ыйтӑва сӳтсе явма сӗннӗ. Чӑнах та ятарлӑ аннесене халалланӑ уяв кунӗ пулмалла тесе пӗлтернӗ. Паллах ӗнтӗ, ку шухӑшпа пурте килӗшнӗ, никам та хирӗҫлемен. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулнӑ, мӗншӗн тесен чӑнах та кунта каларӑмӑр ӗнтӗ, каларӗҫ. Анне вӑл пурнӑҫра пуриншӗн те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын, тӗп ҫын. Мӗншӗн тесессӗн аннесӗр пурнӑҫ та ҫук, тӗрӗссипе. Кунта историрен кӑштах вара ҫакӑн пек шухӑш ҫуралнӑ. Вӑл шухӑша пурте ӗнтӗ йышӑннӑ. Ҫапла вара 1998 ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче президентӑн ятарлӑ указӗпе Аннесен кунне кашни ҫул официаллӑ йӗркепе чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче ирттерес тесе йышӑну тунӑ. Ҫавӑнтанпа вара ӗнтӗ пирӗн Раҫҫейре 18 ҫул, кӑҫал 19-мӗш ҫул пулать, Аннесен кунне уявлатпӑр эпир. Кӑштах историрен пӗр-ик сӑмах каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ятпах Раҫҫей ун чухне пӗрле пирӗн Азербайджанта пӗрле пулнӑ ун чухне вара Баку хулинче вырӑс чӗлхи вӗрентекен учитель Эльмира Давжатовна Гусейнова ҫак ятпах Аннесен кунӗ ячӗпе пӗрремӗш хут 1988 ҫулта хӑй вӗрентекенсемпе йӗркеленӗ. Вара ӗнтӗ чӗнсе каланӑ унта аннесене халалланӑ кун ятарлӑ кун пулмалла тенӗ, ӑна кашни ҫул уявламалла тенӗ. Ун ҫын вара тӗрлӗ хаҫат-журналта ҫак ҫак каланӑ сӑмахсене, чӗнсе каланӑ сӑмахсене пичетленӗ, уяв сценарине те ӗнтӗ уяв сценарийӗ те тӗрлӗ хаҫат-журналта пичетленнӗ. Ну, хӑй вара кашни ҫулах ирттернӗ. Малтан Бакура, каран Ставропольте Ҫавӑн пек мӗн пулнӑ пулӑм аннесен кунне ирттерни. Тата хамӑн сӑмаха вӗҫлесе ҫавӑн пек калас килет ӗнтӗ. Чӑнах та пурте палӑртрӗҫ ҫак шухӑша. Анне вӑл пирӗн пурнӑҫри тӗп ҫын. Чӑнах та ҫак уяв пулни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл чи малтанах аннесене пысӑка хурса хаклани, вӗсене хисеп туни пулать. Эпир пурте туссем хамӑр атте-аннене ӗнтӗ хисеплетпӗр, вӗсене пирӗн манса каймалла мар тесе каласшӑн. Уяв кунне кӑна мар, вӗсемпе курса калаҫмалла ытларах, ӑшӑ сӑмахсем тупмалла анне валли. Мӗншӗн тесен кирек хӑҫан та аннесем пирӗн ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ, эпир хамӑр та аннесем. Пирӗн ҫитӗнӳсемшӗн вӗсем савӑнаҫҫӗ, йывӑрлӑхсемшӗн кулянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та туссем атте-аннесене яланах асра тытар, вӗсене савӑнтарма тӑрӑшар. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, хамӑрӑн ҫак сӗтел хушшинчи калаҫӑва вӗҫлесе пынӑ май ҫавна палӑртса хӑварас килет. Темле пулсан та аннесене ҫулталӑкне икӗ кун кӑна мар, кашни кун юратмалла, упрамалла, пулӑшмалла, ачашламалла, ыталамалла, калаҫмалла вӗсемпе пирӗн ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне пирӗн хамӑрӑн каччӑсене арҫынсене те кӳрентермелле мар, вӗсен те хӑйсен кунӗсем пур. Хӗрсем, куратӑр-и, пире панӑ аннесен кунӗ ячӗпе саламлама каччӑсем те ҫитрӗҫ. Акӑ Николай Федорович Угаслов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Тус строительство компанийӗн ертӳҫи Николай Федорович, сире пирӗн ушкӑнра курма питӗ хавас эпир, питӗ кӑмӑллӑ. Тархасшӑн аннесене саламлар эппин. Тавтапуҫ. Мана сиртен те хаваслӑрах тата сиртен эсир пурри маншӑн питӗ лайӑх. Ҫавна каласшӑн. Чӑнах ӗнтӗ хисеплӗ аннесем, туссем, сире пурсӑра та Чӑваш наци конгресӗнчен Аннесен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн хӗрӳллӗ салам, ырлӑх, сывлӑх, телей тата юрату сунатӑп. Тӗрӗссипе каласан, пурнӑҫра аннерен хакли никам та ҫук. Ҫапла ӗнтӗ вӑл уйрӑмах аннесем сывӑ пулни мӗн чухлӗ хаклӑрах. Калаҫҫӗ ҫавӑн пек, атте-анне сывӑ чухне эсӗ ҫамрӑк-и, ватӑрах-и, ҫав-ҫавах телейлӗ тата мӗнле вӑхӑтра та атте анне патне кайса унпа чуна лӑплантарма пулать. Йывӑр вӑхӑтра ҫӑмӑл чухне, савӑнӑҫлӑ чухне анне пек ларса савӑнма пулать. Вӑл ун чухне ҫын телейлӗ. Атте-анне пур чухне ҫын шавах вӑл телейлӗ тесе шутлатӑп. Сывлӑх пулсассӑн, вара пӗрле пулсассӑн, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек йывӑрлӑхсене те пӗрле чӑтса ирттерӗпӗр те пӗр лайӑх кунсем нумайтарах пулччӑр. Вара пурнӑҫа пурнӑҫра ӗҫсем йӗркеленсе пырсассӑн вара калама пулать пурӑнса ахаль пурӑнса ирттермерӗмӗр тесе. Уйрӑмах ман хам наци конгресӗн президент пулнӑ ячӗпе-ши пӗлместӗп. Ман уйрӑмах чӑваш хӗрарӑмне ҫавӑн пек сума сӑвас килет ытларах та. Маттур тесе каласшӑн эпӗ. Ытти регионсенче пулсассӑн та пурте пирӗн чӑваш хӗрарӑмсенче пур енӗпе шавах мухтанни илтетӗп. Ҫавӑнпа та тепӗр хут эпӗ аннесен умӗнче Хӗрарӑмсен умӗнче, йӑмӑксем умӗнче пуҫ таятӑп, тепӗр хут сире уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Николай Федорович. Тавтапуҫ сире. Николай Федорович Угаслов, Николай Федорович Угаслов Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулчӗ. Тавтапуҫ сире, Николай Федорович. Сире те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Клементьев саламлама килчӗ. Тархасшӑн, ӑна итлесе пӑхар-ха. Пурне те ырӑ кун калас килет. Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫ тӑвакан комитета ертсе пынӑ май манӑн хӗрарӑмсен комитетне питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен эпӗ яланах вӗсене тӗслӗхе тӑрататӑп. Ытти комитетсем умӗнче вӗсем питӗ пултаруллӑ ӗҫлекен комитет тесе каласан тӗрӗсех пулать пулӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем, мӗнле калас, хӑйсене май мӗнле мероприяти шутласа кӑлараҫҫӗ, ҫавна питӗ лайӑх, тӗплӗн ирттереҫҫӗ. Куратӑп, эсир вот кунта ҫавӑн пек чӑваш ҫи-пуҫӗсемпе ларатӑр. Паллах ӗнтӗ, вӑл пире савӑнтарать, йӑл кулатӑр, сирнӗҫсем пулса пырать. Ҫавӑнпа та манӑн калас килет, эсир тӗп комитет тесен те нумай-нумай ӗҫсем туса пыратӑр, регионсем тӑрӑх ҫӳретӗр, ытти регионсемпе паллашатӑр, паллаштаратӑр ӗнтӗ тесе каласан та юрать. Вӑл, паллах ӗнтӗ, мухтава тивӗҫ япала, мӗншӗн тесен ҫав эсир туса пыракан ӗҫ ытти комитетсене вӑл, паллах ӗнтӗ, кӑштах туртса та пырать тесе каласан тӗрӗсрех те пуль ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн 12 комитет, ҫав сирӗн комитет тепӗр хут калатӑп, мухтава тивӗҫ комитет сире пурне те тав каласшӑн. Аннесен уяв ячӗпе ман ҫавна калас килет. Паллах ӗнтӗ, пирӗн пурнӑҫ вӑл питӗ лайӑх пурнӑҫра пурӑнатпӑр эпир. Яланах ҫавӑн пек пурӑннӑ. Паллах, аннесем пире вӗсем яланах савӑнтарнӑ, савӑнтараҫҫӗ те. Анне тесен вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пекех чӗре савӑнать, чӗре ӑшши тесе каласан та юрать. Эпир сирпе мухтанатпӑр. Манӑн калас килет, эсир калатӑр, каларӑр кунта ҫулталӑкра икӗ хут тесе, уяв тесе. Маншӑн анне тенӗ сӑмах ӗнтӗ вӑл. Ман анне иртерех уйрӑлса кайнӑ, анчах та эпӗ аннене тав туса ҫак пурнӑҫра яланах нумай ӗҫсем тума тӑрӑшатӑп, ӗҫсене лайӑх тума тӑрӑшатӑп. Манӑн ӑна аннене нихҫан та намӑслантарас килмест, хоть ҫак пурнӑҫра пурӑнмасть пулсан та, эпӗ ун умӗнче яланах парӑмра, ҫавӑнпа та тӑрӑшатӑп кашни куна асӑрхаса, мӗнле калас ӗнтӗ, тимлӗн ӗҫлесе пурӑнма тӑрӑшатӑп. Сире тепӗр хут пурне те питӗ пысӑк тав калас килет. Николай Федорович кунта каларӗ, эпир унпа калаҫатпӑр, чӑнах та эпир сирпе мухтанатпӑр, вот пӗр суймасӑр калатӑп, эсир пурте мухтава тивӗҫ. Чӑнах та ман сире тепӗр хут калас килет, тӗп комитет республикӑра та тесе каласан юрать, эсир нумай ӗҫ туса пыратӑр, тепӗр хут калатӑп, сирпе мухтанатпӑр. Республикӑри хӗрарӑмсене ҫавӑн пекех саламлас килет. Эпир сире юрататпӑр, килӗштеретпӗр. Мӗнле калас ӗнтӗ, чӑнах та анне тени тепӗр хут калатӑп, сӑмах вӑл питӗ ӑшӑ сӑмах. Сире уяв ячӗпе. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев пулчӗ. Хӗрсем, питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек сӑмахсем илтме. Ҫавах та эпир пултаруллӑ хӗрсем, эпир кӑна мар, пирӗн республикӑра та чӑваш тӗнӗнче питӗ нумай тесе каласшӑн эпӗ. Темле пулсан та питӗ кӑмӑллӑ, тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир Ют ТВ телеканал пӑхатӑр. Эфирта Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗ йӗркелесе пыракан ярӑмри черетлӗ кӑларӑм Яланах асра пултӑр анне ятлӑ вӑл. Эпир паян Шупашкар хулинчи Московский ресторанта. Халӗ акӑ эпӗ черетлӗ сӗтел хушшинче ларакан хӗрсем патне ҫитрӗм. Тӗлӗнмелле, пӗлетӗр-и кунта камсем? Кунта пирӗн артистсем, кунта пирӗн юрӑҫсем лараҫҫӗ, кунта тата ытти те. Тӗрӗссипе культура комитечӗ эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх кунта ҫапла вӗт-ха культура комитечӗн ертӳҫи вара Елена Кирилловна Османова. Ну, Османова камне тӗнчере пӗлмен ҫын ҫук пуль теп ӗнтӗ. Елена, тархасшӑн, сана сӑмах. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Чӑнах та, культура комитетӗнче те питӗ пултаруллӑ ӗҫчен аннесем нумайрах пирӗн, чун савӑнать. Эпир хӗрарӑмсен комитечӗпе пӗрле питӗ туслӑ, тачӑ тӑрса ӗҫлетпӗр. Каласа хӑварас килет ҫак уяв ячӗпе пурне те саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх, пурнӑҫра ыррине, лайӑххине, савӑнӑҫне курса кӑна пурӑнмалла пултӑр пирӗн аннесем пурте. Пире чӑнах та аннесем, асаннесем чӑваш йӑла-йӗркисене вӗрентсе хӑварнӑ. Эпир те хамӑр хӗрсене, хамӑр пӗчӗк хӗрӗмӗрсене пуласлӑх ачасене ӗнтӗ вӗрентсе хӑварасчӗ ҫак юрӑсене, йӑла-йӗркесене. Ҫавӑнпа эпир ӗҫлетпӗр те. Лена, кам вӑл саншӑн анне? Мӗнпе ассоциацилеме пултаран ӑна? Танлаштарма? Каласассӑн аннен те вӑл Турӑ вырӑнчех пулнӑ. Ятласа та илнӗ, вӗрентсе те илнӗ. Хам та анне ӗнтӗ. Анне халь ӗнтӗ пиртен уйрӑлса кайнӑ. Чӑнах та нумай Каласа хӑвараймарӑм аннене, тав сӑмахне те каласа хӑвараймарӑм пуль. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, аннесене хакласчӗ, юратасчӗ, ӑнланасчӗ пурӑннӑ чухне. Час-час хӑнана пырасчӗ анне патне, сывӑ чухне. Анне юратӑвне анне кайсан кӑна ӑнланса илетпӗр. Анне пек сана никам та ӑнланмасть. юратмасть, кӗтсе илмест тенӗ пек ӗнтӗ. Аннерен хакли никам, никам та ҫук. Каласа хӑварас килет малалла ӗнтӗ, хам комитет пирки кӑштах. Питӗ пӗтӗм уявсене, республикӑра иртекен уявсене питӗ тӑрӑшса хутшӑнатпӑр. Республика уявӗсене, Акатуйсене, Чӑваш пирӗн хамӑр хула уявӗсене тӗрлӗ регионсенче пулатпӑр, хамӑр юрӑсемпе, йӑла-йӗркесемпе, тумсемпе, хамӑр чӑваш тумӗсемпе паллаштарса хӑваратпӑр. Мӗнле йышӑнаҫҫӗ вӗсем тулай чӑвашӗсем, вырӑнти, кунти чӑвашсене? Тепӗр чухне шутлап та тӑвансем ҫавӑн пек кӗтсе илмеҫҫӗ. Тӑвансенчен тӑвансем пек юлташланса каятпӑр. Вара юлташлансан те темиҫе хут та кайса килетпӗр ӗнтӗ. Телефонсемпе калаҫатпӑр, вӗсем кунта килсессӗн уявра кӗтсе илетпӗр. Питӗ, мӗнле калас, тус-юлташсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Мӗн чухлӗ Пушкӑрт Республикинче, Тутар Республикинче вара республика кунне килеҫҫӗ те вара питӗ, мӗнле калас, тулли кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр эпир вӗсене. Ну, паян пирӗн кӑларӑм ӗнтӗ хӗрсем икӗ комитет пӗрле ирттеретпӗр тетпӗр. Хӗрарӑмсен комитечӗ тата культура комитечӗ. Паян ку уявра кӑна мар, тата камсем, камсем сирӗн комитетра? Пирӗн комитетра питӗ пултаруллӑ хӗрарӑмсем. Халӗ питӗ сӑмах парасшӑн. Эпӗ Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш наци конгресӗнче халӑх ӑсти ассоциаци пуҫлӑ ертӳҫи Зинаида Воронована хӑех каласа парӗ. Вӑл питӗ нумай ӗҫлет чӑвашлӑхшӑн. Пирӗн конгресра та питӗ пултаруллӑ, хисеплӗ ҫын. Тархасшӑн, Зинаида Ивановна. Паян ҫак илемлӗ те чаплӑ уявра аннесем ҫинчен калаҫни мӗн тери килӗшӳллӗ те кирлӗ. Мӗншӗн тесен астӑватӑр-и, кашни ҫыннӑн хӑйӗн амӑшӗн хӑйӗн йӑли, хӑйӗн чун ӑшши. Хам ҫуралса ӳснӗ килти аннене ӗнтӗ нихӑҫан асран кӑларас ҫук. Мӗншӗн тесен анне пӗрремӗш утӑмранах пире утма вӗрентнӗ, калаҫма вӗрентнӗ, шкулта вӗрентме вӗреннӗ, ҫав вӑхӑтрах вара пӗтӗм кассӑри маттур ачасене пуҫтарса пире вӗсем тӗрлеме вӗрентетчӗҫ. Кӳршӗ Зина ҫавна тӗрлерӗ-ха. А Таня вара ҫавна минтер питне тӗрлесе кӑтартрӗ тесе пӗрмай мана тӗрле-ха тесе каламастчӗ, яланах ҫакӑн пек тӗртсе кӑна калатчӗ, ҫав-ҫавӑн пек тума вӗренчӗ. Эпир вара ҫавна тӑвар-ха тетчӗ. Килӗшӳллӗ вӗт. Мӗншӗн тесен пӗчӗк ача чухне эпир яланах урамра чупма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ хӗрсем. Ӑна тунӑ, кӑна чупнӑ, килти ӗҫсене те нумай тунӑ. А вара йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ ҫав тӗрӗсене мӗн пӗчӗкрен пӗчӗк пӳрнесемпе йӗп тытса мӗн пӗчӗкрен тӗрлеме вӗренни вӑл аннешӗн тем пысӑкӑш савӑнӑҫ пулнӑ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир тунӑ ӗҫсемпе вара вӑл кӳршӗсемпе савӑнатчӗ. Кӳршӗ хӗрарӑмӗсене кӑтартатчӗ пирӗн ӗҫсе, а пире мӗн кирлӗ, ҫав кӑна кирлӗ. Ҫавӑн пек вӗт. Унтан вара шкула кайсан шкулти куравсене хутшӑнаттӑмӑрччӗ те ҫав куравсенчи ӗҫсемпе пирӗн аннесем савӑнни, пирӗн аннесем пултарулӑха курса пире хаклама пӗлни, вӑл эпир ӑна ун чухне ӑнланман та пуль, хакламан та пулӗ. Халь ӗнтӗ хамӑр ҫумри ҫук аннесене аса илсе ҫав тери кулянса калас килет. Анне вӑл пирӗн чун ӑшши, аннерен хакли тӗнчере никам та ҫук. Аннене итлес пулать. Хамӑрӑн ӗнтӗ халь кунти наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх йӑли-йӗркисемпе ҫыхӑннӑ уйрӑм куравсене илес пулсан ытларах ялти чӑваш хӗрарӑмӗсене, ялти чӑваш хӗрӗсене, ялти шкулта вӗренекен мӗнпур чӑваш ачисене калас килет. Айтӑр-ха ҫак чӑваш тӗррисене манар мар, мӗн пӗчӗкрен ача сачӗсенчен пуҫласа шкулти уроксенчи ҫак куравсене хутшӑнса хамӑр ҫинчи тумсене ӗлӗкхилле хамӑр ҫӗлеме вӗренер. Кашни ҫын, кашни хӗр хӑй пек хитре те маттур та пултаруллӑ пултӑр. Ҫавӑн чухне кӑна эпир пурте вӑйлӑ пулатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир тум куравӗсене ирттеретпӗр. Тум куравӗсене ирттернӗ вӑхӑтрах ман ҫумра Лариса ларать. Лариса юрӑҫ эпир кӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑмӑр сирӗнпе. Мӗнле регионсене кӑна ҫитмерӗмӗр. Нумай пулмасть Крымра халӑх тумӗн куравне йӗркелеме май пулчӗ пирӗн. Мӗн тери курса савӑнса ларчӗҫ. Ытти регионсенчен килнӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем пирӗнпе мухтанчӗҫ. Ҫапла малашне те ҫавӑн пек ӗҫлесчӗ. Зинаида Ивановна, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Но, Елена, культура комитечӗ ячӗпе телекуравҫӑсен те ҫак илемлӗ, тӗлӗнмелле чаплӑ саслӑ Чутай хӗрӗн юррине итлесе пӑхасшӑн пуль тепӗ. Тархасшӑн, анне ӑшши. Хӑш чухне ытла та эпӗ тунсӑхлатӑп, каяс килет тӑван ялӑма. Маттур, Елена! Елена Османова! Тавтапуҫ, Елена! Хисеплӗ телекуравҫӑсем, хамӑрӑн кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тепӗр илемлӗ чӑваш пики ман умра Валентина Владимировна Смирнова, Вӑрнар пики. Ҫапла вӗт-ха, Валентина. Оперӑпа балет театрне ҫӳрекенсем ӑна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн сассине никамӑннипе те арпаштарма пултараймаҫҫӗ тесе калас килет. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки, Чӑваш Республикин халӑх артистки. Унсӑр пуҫне вӑл профессор. Пӗлетӗр-и? Эпир сире каларӑмӑр ӗнтӗ хамӑрӑн кашни кӑларӑмра республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсемпе, хӗрсемпе, пикесемпе паллаштаратпӑр терӗмӗр. Вот шӑпах вӑл пирӗн хӗрсем, хӗрарӑм профессорсем, Валентина Владимировна, сахал, чӑннипех те сахал. Ҫавӑнпа калӑр-ха тархасшӑн, хӗрарӑма ҫак профессор шайне ҫӗкленме Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артистки ята илмелле те пултӑр, пултӑр. Йывӑр-и? Кам пулӑшнӑ? Кам пулӑшнӑ? Анне. Аннерен пуҫланнӑ. Мӗншӗн тесессӗн анне пире ӗҫлеме вӗрентнӗ, анне пире сас панӑ, анне пире чӑтма вӗреннӗ, вӗрентнӗ. Пурне те панӑ. Ҫавӑнпа вӑл вот ҫав аннерен килет вӑл. Анне мӗнле асра юлчӗ, Валентина? Вот халь Лена юрланӑ майӑн анне сӑнарӗ тухса тӑчӗ те кушуль тухса кайрӗ. Мӗншӗн тесессӗн эп хам аннене питӗ мӑнаҫлӑ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Ӗнтӗ кашни эсир ҫавӑн пек шутлатӑр пулин те. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӗлхесӗр ҫынна качча тухса тӑватӑ хӗр ҫуратнӑ. Вӑл хӗрсен пурте сасӑллӑ пулнӑ. Иккӗшӗ ҫӗр уйрӑлса кайрӗҫ. Иккӗн эпир юлтӑмӑр. Пурин те сассем пур. Мӗнле каламалла? Ҫав вӑл питӗ тӗлӗнмелле япала. Анне. Пӗр сӑмахпа калаймастӑн ӑна. Вӑл питӗ мӑнаҫлӑ. Питӗ мӗнле хам анне май пулнӑ май пурте каларӗҫ ӗнтӗ, темле вӑл мӑнаҫлӑ. Вӑл воспитани те памалла. Вот вӑл кӑкӑр сӗчӗпе килет. Вӑл мӗнле каламалла, кӑкӑр сӗчӗпе килет, ун куҫӗнчен килет, ун ҫӑварӗнчен мӗн сӑмахсем килеҫҫӗ, пурте анне, анне тӑрӑх килет. Пирӗн пата ҫав воспитани текен япала. Ҫын пулас япала, ҫын. Вот мӗн вӑл? Вот ҫын ҫуралать те, вот эпир ачасене ҫурататпӑр та вӗсене курасшӑн. Мӗн вӑл, мӗнле, чтоб вӗсем пысӑк ҫын пулччӑр, тӑнлӑ пулччӑр, ӗҫлекен ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр вӗт аннесем эпир. Ҫав анне вӑл ҫавна курнӑ пулас. Пире ӗҫлеттеретчӗ хытӑ. Колхозра вӑйлӑ ӗҫлеттӗмӗрччӗ, ҫаран мӗнле ҫултаратчӗ. Ӗне тӑватӑ сехетре тӑратса ӗҫлеттеретчӗ. Ҫавӑ халь мӗнле кирлӗ япала ман пурнӑҫра. Эп хам студентсене те калатӑп. Эпир ҫам пек ҫам пек тунӑ та теп, эпир ҫам пек ӗҫлен теп. А вӗсем тӑхӑр вунӑ сехетре ҫывӑрса тӑранаймаҫ. Мӗне пӗлтерет вӑл ҫав? Вот мӗн каласшӑн ӗнтӗ. Аннерен килет вӑл. Вот анне сӗчӗпе килет вӑл. Эп мӗн каласшӑн кунта пурте вот хӑйсен пурнӑҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан хӗрарӑмсем пуҫтарнӑ эпир кунта паян. Тата пирӗн тулашӗнче республикӑра та вӗсем лараҫҫӗ. Ҫав пирӗн чӑн-чӑн ӗҫчен чӑваш хӗрарӑмӗсем аннесем. Пирӗн эп хам шутлап та, пирӗн Чӑваш Республикири пек хӗрарӑмсем те ҫук пуль те пур ҫут тӗнчере. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫемҫе кӑмӑллӑ, ӗҫе юратакан ҫынсем вӗсем, ырӑ кӑмӑллӑ, ҫӗре юратакан ҫынсем мӗн чухлӗ. Мӗн чухлӗ тараватлӑ, тӗлӗнмелле ҫынсем. Сӑмах майӑн ҫакна каласа хӑварасшӑн, сире праҫник ячӗпе республикӑри тулашӗнчи хӗрарӑмсене те тата ыттисене те ҫав пысӑк праҫникпе сире саламласшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл чӑн-чӑн праздник тесе каласшӑн эпӗ. Кӗскен, Валентина Владимировна, анне пулма йывӑр-и? Мӗнле шутлатӑр? Анне пулма йывӑр. Вӑл мӗнле каламалла, вот хам тоже ӗнтӗ икӗ ача ӳстертӗм те ӗнтӗ. Вот мӗнле каламалла. А, ҫавна каласа хӑварас килет. Эп Эрмен арӑмӗ, мӗнле каламалла, мӑшӑрӗ. Ҫавна каласшӑн. Ну, эп ӗнтӗ чӑвашла калаҫӑп ӗнтӗ. Мӗн каласшӑн? Эп ҫав Арменине ҫитсессӗн мӗн тӳрех куҫа курӑнать, амӑшӗнчен иртекен. ачасем курмарӑм Арменинче. Хисеплеҫҫӗ. Хисеплеҫҫӗ. Вот сӑмах май манса кайсшӑн марччӗ ӗнтӗ, халь каласа хӑварасшӑнччӗ ӑна. Ҫав пирӗн ҫав ачасене питӗ аннене хисеплеме вӗрентмелле. Вӑл аннерен вот ҫӳле малалла каймалла мар. Вара ҫемьере чӑн-чӑн, мӗнле калас пулать, порядок теҫҫӗ. Йӗрке. Йӗрке пулать. Ҫынсем, кайран вӗсем вӗт-ха хӑйсен пирӗн ачасем ачасене вӗрентеҫҫӗ. Унта хӑйсен ачисене малалла каять ҫав япала. Ҫав япала ҫине питӗ пысӑк уйрӑмлӑх, то есть, мӗнле каламалла, нумай Тимлӗх вӑхӑт уйӑрмалла. Тим, да. Ҫапла, тимлӗх Вот. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн эп хам питӗ телейлӗ анне. Вот мана кӑҫал тата ман хӗр тата савӑнтарчӗ. Мускава вӗренме кӗчӗ. Вӑл правосудие Всероссийский государственный университет правосудия теҫҫӗ ӑна. Унта питӗ пысӑк комисси, мӗн чухлӗ халӑх унта поступать турӗ, пин те ултҫӗр алӑ ҫын илчӗҫ унта Российӑран пынӑ. Вӗсен хушшинче ман хӗр унта вӗренме кӗчӗ. Мӗнле ҫавӑншӑн савӑнса вилетӗп. Сирӗнпе ҫав савӑнӑҫпа пайланасшӑн. Саламлатпӑр вала. Шӑнкӑр, шӑнкӑр шыв юхать те, шӑнкӑр, шӑнкӑр шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те, чул юлать. Шыв юхать те, шыв юхать те, чул юлать. Шухӑшлӑр-ха, тӑванӗсем те, шухӑшлӑр-ха, тӑванӗсем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет, кун юлать. Ват юманне касмалла та, ват юманне касмалла. Туратине, туратине иртмелле. Пирӗн киле каймалла та, пирӗн киле каймалла. Сирне ӑсатса, сирне ӑсатса ямалла. Сирне ӑсатса, сирне ӑсатса ямалла. Валентина Смирнова! Ҫитес ҫывхарса килекен праҫник ячӗпе сире. Тавтапуҫ, Валентина Смирнова! Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир Ют ТВ телеканал пӑхатӑр. Эфирта яланах асра пултӑр анне кӑларӑм. Хамӑрӑн кӑларӑма малалла тӑснӑ май вара тепӗр пике патне пырас, унпа калаҫас кӑмӑл пур. Людмила Ивановна Кинер, Куславкка хӗрӗ эсӗ пирӗн ҫапла вӗт-ха. Людмила, Ҫапла. эсӗ пирӗн халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче пӗчӗк ачасене юрлама вӗрентетӗн. Ну, вӗсемшӗн эсӗ анне пекех пулӗ ӗнтӗ. Ҫаплах, ҫаплах. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ачасене питӗ юрататӑп. Халӗ ӗнтӗ ман 39 ҫул ҫитрӗ ачасемпе ӗҫлесси. Чӑннипех те амӑшӗ пекех эппин эс вӗсем. Анне пекех пулӗ. Ну, ачасене юратнӑ май хама та юратаҫҫӗ питӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Хамӑн та ӗнтӗ аннесем, анне тӑхӑр ҫул тултартӑм та анне вилсе карӗ. Питӗ кӳренмелле пулчӗ, питӗ чун ыратать. Халь ку таранччен те паянхи куна та чун питӗ хытӑ ыратать. Мӗншӗн тесессӗн анне пӗрмаях кирлӗ. Эпӗ ӑна ачасене те калап, аннене хисеплӗр, аннене юратӑр, ан вӑрҫтарӑр. Пӗрмаях пулӑшӑр анне Аттене те ӗнтӗ ҫавӑн пек калап, ачасене пӗрмаях. Ну, ахальтен мар пирӗн паянхи кӑларӑм та хисеплӗ телекуравҫӑсем яланах асра пултӑр анне ятлӑ ӑнланатӑр пулӗ. Пурӑнаканнисем те, кайнисем те, эпир вӗсене яланах асра тытатпӑр. Ну, юрӑ парни пултӑр санран. Людмила Кинер юрлать. Эп туяп чун-чӗререн, аннем сана юнашар. Эп туяп чун-чӗререн, атем сана юнашар. Ах, анне, ах, атте, мӗншӗн чӗнместӗр мана? Ах, анне, ах, атте, курмастӑр ҫав ман сана. Пуҫтайрӑр-ши? Ах, анне, ах, атте, ма васкаса кайрӑр-ши? Тав тӑвап чун-чӗререн, атте-аннеҫӗм сире. Ҫунат парса ҫут тӗнчере чуна ҫӗклетӗр пире. Ах, анне, ах, атте, мӗншӗн чӗнместӗр мана? Ах, анне, ах, атте, курмастӑр ҫав ман сӑна. Ах, анне, ах, атте, курмастӑр ҫав ман сӑна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Шупашкар хулинчи ҫак Московский ресторанӑн чаплӑ залне эпир паян ҫавӑн пекех чаплӑ хӗрарӑмсене, хӗрсене, пикесене пуҫтартӑмӑр терӗмӗр. Халӗ акӑ черетлӗ пикесем вӗсем пирӗн. Татьяна Ивановна Борисова пирӗн пата тракт енчен килсе ҫитрӗ. Лариса Леонидовна Васильева, чӑваш эстрада юрӑҫи, эсӗр ӑна пурте пӗлетӗр. Татьяна Васильевна, калӑр-ха, темле пулсан та Эпир пурте тӗрӗссипе ҫӗр ачисем, эпир ялтан тухнӑ ачасем. Эсир вара халӗ те Красноармейскинче пурӑнатӑр, хӑвӑр хуҫалӑхпа, хӑвӑрӑн пӳрт, мӑшӑр, выльӑх-чӗрлӗхӗ пӗтӗмпех унта. Калӑр-ха, ялта пурӑнма йывӑр мар-и паянхи хӗрарӑма? Эсир художник-оформитель, ҫавах та темле пулсан та ялти интеллигенци шутланатӑр. Мӗнле шутлатӑр, йывӑр-и чӑваш хӗрне, хӗрарӑмне паян кун ялта пурӑнма? Ялта пурӑнма пӗртте йывӑр тесе калас килмест ман. Мӗншӗн тесен ҫумра мӑшӑрӗ пур, ачасем куҫ тулли пур. Пурте вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ, ҫыхӑну пирӗн унта, пӗр чӑмӑрккара эпир, тата хавхалану та пур унта. Ну, тӗнчере тӑнӑҫлӑх пурри тата паха. 70 ҫул вӗт-ха эпир вӑрҫӑсӑр пурӑнатпӑр. Сирӗн выльӑх-чӗрлӗхӗ пӗтӗмпех пур пуль ӗнтӗ. Пурте чупаҫҫӗ. Сирӗн ҫине пӑхатӑн та эсир питӗ вӗри хӗрарӑм пек туйӑнать. Ҫакӑ вӑл сирӗн аннеренех-ши? Эсир ҫыхма, пӗҫерме питӗ маттур пулнине пӗлетӗп. Пӗтӗмпех аннерен-ши? Пӗтӗмпех аннеренех тесе калас килет. Анне чӑннипех те тем тума та вӗрентет. Ӑна курса эпир хамӑр ӳсӗпӗр, анчах каларӗҫ-ха вӗсем. Эпир ултӑ ача пӗр ҫемьере ӳснӗ пирки анне яланах хӑй ӗҫленӗ пирӗн. Ҫӗвӗҫ те пулнӑ вӑл, такам та пулнӑ. Нихҫан та сас хӑпартса калаҫса курман ӗмӗрне те. Полякова Ольга Артемьевна пулнӑ-ха ӗнтӗ, паллах. Вилнӗ тӑпри ҫӑмӑл пултӑр уже, виҫӗ ҫул пирӗнпе мар вӑл. 43 ҫултах аттесӗр тӑрса юлнӑ пӗр ултӑ ачана пӗр-пӗччен пӑхса ӳстернӗ вӑл. Тӑватӑ ачине те аслӑ пӗлӳ панӑ. Вӑл вӑхӑтри шутласассӑн 77-мӗш ҫулта. Эпир те пӗчӗк ачасем ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Ҫавах та ачасем ҫак ӗҫе паян тӑватпӑр. Эсир мӗнле шутлатӑр, яланах пирӗнпе сас хӑпартса курма. Пурте хамӑрӑн ӗҫ тӗлне пӗлнӗ эпир. Эсир ҫӗвӗ ҫӗлеме те ӑста ҫапла вӗт-ха? Ӑна та ӗҫлетпӗр, ҫыхатпӑр та. Вӑл ҫӑмарлама та вӗрентӗм ӗнтӗ. Яланах калаттӑмччӗ, анне вӗсен ҫеҫ вӗренетӗп ҫак ӗҫе те тесе. Унпа савӑнӑҫ куран пӑртак пӗтӗрттерсе ларан та. Анчах пӑрахас тесе шутлам, татах тӑвас килет. Юратса тӑвас пать пур япалана та. Пурнӑҫа юратас пать, чӗнчене юратас пать. Тавралли пур япалана та юратмалла. Ӳсентӑранне те, тӗнчене те, пӗлӗтне те, хӗвелне те, ҫӑлтӑрӗсене те пурне те юратмалла. Татьяна Ивановна вӑл пирӗн чӑннипех те куратӑр тӳрех. Сӑвӑсем те ҫырать, кӗнеке те кӑларчӗ вӑл. Питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм. Эсир паян сӑвӑ ҫырса килнӗ терӗр, аннесене халалласа тархасшӑн итлепӗр. Ну, кунте анне пурӑннӑ чухне ҫырнӑ сӑвӑ-ха ҫуралнӑ кун ячӗпе. Мӗн чухлӗ хуйхӑ эс курман-ши ҫакӑ кун-ҫулӑн юппинче, Мӗн чухлӗ хурланса йӗмен-ши ыталаса ачусене? Атте вилсен те пуҫ усмарӑн, ӳстертӗн вӗрентсе пире, Чӗрӳ тулли хуйхӑ пуссан та ална сулмарӑн пирӗн енне. Халь ултачу пӳрте тултарчӗ, мӑнукусем те пур-ха сан. Ак хӗрӗм ман сана култарчӗ, каларӗ шӑп, ларса эс кан. Чӑннипех те питӗ илемлӗ сӑвӑ ҫапла вӗт-ха. Тавтапуҫ, Татьяна Ивановна, тавтапуҫ. Но тепӗр пике ман умра ларать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева, Лариса Леонидовна Васильева тесех калас килет. Чӑннипех те питӗ хисеплӗ юрӑҫ вӑл пирӗн. Лариса, анчахрах эсӗ Ҫӗрпӳ районне пурӑнма куҫса кайнӑ тенине илтрӗм. Эпӗ ӗнтӗ артистсене ман хулара пурӑнтарас килет, кунта ҫӑмӑлрах пек, концертсене хутшӑнма, концертсем йӗркелеме. Эсӗ вара тытрӑн та Ҫӗрпӳ районне куҫса карӑн. Мӗн хистерӗ ҫапла тума? Шутласан те Ҫӗрпӳ районне вӑл кунта ҫывӑхрах-ҫке-ха. Ҫур сехет ларнӑ та килнӗ ҫитнӗ. Чӑннипе каласан, тӑватӑ ҫул каялла пирӗнтен анне уйрӑлса кайрӗ. Вӑл ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн пӳрте ӗнтӗ эпир юхха ярас темерӗмӗр. Картине тытрӑмӑр, ӑна улӑштартӑмӑр. Ҫӗнӗрен темскерсем тукаларӑмӑр та. Тӑван килте пурӑнатӑн эппин эсӗ Ҫапла. Упӑшка каларӗ, мӗн тет, эпӗ ялта пурӑнатӑп, эсӗ ӑҫта пурӑнатӑн пӗлместӗп терӗ, эпӗ ялта терӗ. Эпӗ упӑшкаран вӗт-ха уйрӑлса хулана каймастӑп, ялтах питӗ лайӑх чӑннипе каласан. Халь ма пурӑнмалла мар ялта? Кӑмака хутмалла мар, Газне кӑшт. Вӗри шыв пур? Газне хушатӑн та ӑшӑ пӳртре. Кӑшт вӗри пулсан, ӑшӑ пулсан пӗчӗклететӗн те кӑшт уҫӑлать. Вӗри шыв пур, сивӗ шыв пур. Шывӗ кӗрет, шывӗ тухать. Ма пурӑнмалла мар, питӗ ҫӑмӑл, лайӑх ялта пурӑнма халӗ. Пахчара ӗҫлеме юрататӑп, ҫӗр ҫинче ӗҫлеме юрататӑп эпӗ. Выльӑхӗсене тытатпӑр. Статистикӑна пӑхас пулсан вӗт-ха пирӗн халӑх темле пулсан та ытларах хула вырӑнӗсенче пурӑнать, хуласенче пурӑнасшӑн тӑрӑшать. Ара, Алла Пугачева та грязинче пурӑнать те. Ялта пурӑнать те, мӗнле калас та. Ӗҫрен хӑрамастпӑр эпир, чӑваш хӗрарӑмӗсем. Ҫӗр ҫумне туртӑнатпӑр, ҫӗр патне туртӑнатпӑр, ҫавӑнпа та Лариса, кала-ха тархасшӑн, ялта эс халь ӗнтӗ сирӗн пысӑк ял эп ӑнланнӑ тӑрӑх, эп пӗлнӗ тӑрӑх, ҫыннисем нумай, хӗрарӑмӗсем, вот чӑваш хӗрарӑмӗсем, мӗнлерех пӑхаҫҫӗ вӗсем артистка яла килсе пурӑнни ҫине, йывӑр-и, ҫӑмӑл-и вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗ, эс вӗсене куратӑн кашни кун юнашар тенӗ пек, каласа пар тархасшӑн. Пӗр хӗрарӑм мана ҫапла калать ӗнтӗ. Вот, Лариса, тет, чӑнах та тет, эп шутламан тет, эс ҫавӑн пек тет, хӑвна мӑн кӑмӑллӑ тесе шутлаттӑмччӗ тет. Ҫавӑн пекех хӗрарӑмсемпе пӗрле кӗтӳ ӑсатма тухатӑп, кӗтӳ хӑвалама тухатӑп ӗнтӗ. Мӗнле тет, эс питӗ тет, ҫавӑн пек тет, хамӑр пекех-ҫке тет. Пӗрле калаҫатӑн тет ӗнтӗ. Ну, хӑвна мӑн кӑмӑллӑрах тесе шутланӑ эп тет. Вот. А, кӳршӗ ман калать, Лариса тет, пӑхатӑп тес тет, урам та шӑлатӑн тет. Сан тет, аккӑм пек чӑваш кӗпепе кӑна мар ҫемек урам шӑлнине фото лартса памалла хаҫата ӑҫта та пулин тет. Вот чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл тем тума та пултарать. Юрлама та, ташлама та, урам шӑлма та, выльӑх пӑхма та. Пирӗн халӑхӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем интересленеҫҫӗ вӗт-ха. Вот чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова пур пурте пӗлетпӗр ҫапла вӗт-ха вӑл каласа парать. Вӑл та ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнче Ишлей панчи ҫурт лартрӗҫ. Вара халь ӗнтӗ ҫывӑхланса кайнӑ, халь каласа параҫ тет. Малтан ӗненмерӗмӗр, Людмила Семеновах-ши вара тесе бинокльпе пӑхаттӑмӑрччӗ. Людмила Семенова пахчара ӗҫлет-ши вара тесе калаттӑмӑрччӗ тет. Вот ҫавах ӗнтӗ сана та сӑнаҫҫӗ эппин, сана хисеплеҫҫӗ пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа айтӑр-ха аннесене, телекуравҫӑсене саламласа Юрӑ саламӗ Лариса Васильевӑран. Самантпа усӑ курса эпӗ мӗнпур аннесене пурне те сывлӑх сунатӑп. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр вӗсен. Эпир вӗсене юрататпӑр ҫапла-и? Ман юрӑ парне юрӑ ячӗ «Ылтӑн мар-ши эс, анне». Ылтӑн мар-ши эс, анне, кӗмӗл Уяв ячӗпе. Маттур, Лариса, маттур. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир ЮТВ телеканал пӑхатӑр. Эфирта Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗ йӗркелесе пыракан ярӑмри черетлӗ кӑларӑм. Яланах асра пултӑр, анне. Черетлӗ героиня вара пирӗн Роза Трофимовна Деменцова. Роза Деменцова тесенех хисеплӗ телекуравҫӑсем, наци радионе итлекенсем мӗнле кӑларӑмсене аса илеҫҫӗ-ха? Чӗрӗлӗх ҫути, пачӑшка сӑмахӗ, унсӑр пуҫне йӑла-йӗрке ҫинчен калакан кӑларӑмсем ҫапла вӗт-ха. Роза Трофимовна, тата мӗнле передачӑсем ертсе пыратӑр? Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, инҫе ҫултан таврӑнсан, кӑвак хуппи, Кучченеҫ хӑв та пынӑ вӑл кӑларма. Тата ытти те, тата ытти те. Инҫе ҫултан таврӑнсан терӗ те пирӗн Роза Деменцова вӑл хӑй те таҫта та ҫитсе курнӑ эсӗ ҫапла вӗт-ха. Таҫта та ӗҫлесе курнӑ, ытларах журналистикӑра ҫапла. Ҫавах та хальхи пек тухӑҫлӑ ӗҫлессе вӑл темле пулсан та наци радиончи пек туйӑнать. Мӗн чухлӗ халӑх сана итлет, мӗн чухлӗ халӑха вӗрентетӗн. Турӑ сӑмахне вӗсем патне ҫитерни те мӗнле пӗлтерӗшлӗ ҫапла вӗт-ха. Роза Трофимовна, кала-ха тархасшӑн, Роза тес-ха. Роза, кала-ха тархасшӑн, таҫта та пулнӑ терӗм. Хӗрарӑмсем, хӗрарӑм шӑпи, мӗнле регионта тӗрлӗрен-ши, ялсенче мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ пирӗн аннесем, аппасем, йӑмӑксем? Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫын ҫуралнипех вӑл пысӑк яваплӑх илет хӑй ҫине. Ҫуралтӑмӑр пулсан пирӗн тивӗҫлипе утса тухмалла ҫак пурнӑҫа. пурнӑҫ ҫулне. Аннесем ҫинчен калаҫатпӑр пулсан, анне пуласси вӑл тата та пысӑкрах яваплӑх. Питӗ пысӑк яваплӑх илетпӗр эпир хамӑр ҫине ачасем ҫуратса. Эсӗ телейлӗ анне-и? Эп телейлӗ анне. Вот шухӑша вӗҫлес пулсассӑн, тата ӗнтӗ эп телейлӗ кукамай та, вот кукамай та вот ҫапла. Вот ҫак пысӑк яваплӑх пирки калас пулсассӑн, Илетпӗр-ха вӑл яваплӑха эпир. Мӗнле утса тухатпӑр-ши ӗнтӗ ӑна, кам хак парӗ? Анчах та эпир тата пирӗн ҫав тери пархатарлӑ ачисем пулмалла вӗт-ха. Вӑл та пур. Вот кунта пирӗнтен нумайӑшӗ ларакансем ӗнтӗ каларӗҫ, аннесем ҫук, ашшӗсем те вилнӗ. Нумайӑшӗ ҫавӑн пек пирӗнтен. Мӗнпе эпир вӗсене халь Мӗн тума пултаратпӑр вӗсемшӗн? Эпир чӑнах та ӗнтӗ кӗл тума кӑна пултаратпӑр вӗсемшӗн. Ман кӑларӑмсене пыракан пачӑшкӑсем яланах калаҫҫӗ, эсир ҫын вилсессӗн пытарнӑ чухне мӗнле-мӗнле йӑла-йӗрке тумалли пирки нумай ан шутлӑр, кӗлтӑвӑр ытларах теҫҫӗ. Чӑнах та ман чӗнсе калас килет радио радио итлекенсене ӗнтӗ чӗнсе калатпӑр яланах халь телекуравҫӑсене. Пирӗн хамӑрӑн аннесемшӗн, вот, вилнӗ тӑвансемшӗн яланах кӗл тума тӑрӑшмалла. Ҫулҫӳревҫӗсем, ҫулҫӳревсем пирки калас пулсассӑн, чӑннипех те Патӑрьел районӗнчи Асларапуҫ чиркӗвӗн настоятелӗ Сергий Пегасов протоиерей йӗркелесе пырать. Вӑл кашни ҫулах темиҫе ҫӗре те кайса килеҫҫӗ вӗсем. Елена Федоровна Сорокина учительница, унта питӗ хастар хӗрарӑм. Вӗсем мана темиҫе хутчен те пӗрле илсе кайрӗҫ ҫулҫӳревсене. Ҫав ҫулҫӳревсем ахаль чухне те ӗненекен ҫынна пушшех те ытти ҫӗре кайса курса ытти ҫынсем мӗнле пурӑннине курма та каймастпӑр эпир, тӗрӗссипе каласан. Унта эпир Турра кӗл тума каятпӑр, ҫав сӑваплӑ вырӑнсене курма каятпӑр. Унта вара пачах урӑхла хамӑрӑн ӑшри туйӑмсем. Мӗншӗн тесессӗн эпир килтен уйрӑлса пӗтӗмпех вот автобус ҫине ларатӑн та унта пӗтӗмпех пӗр пӗчӗк чиркӳ пек ларса пыратӑн автобусра. Уйрӑмах хамӑрӑн республикӑри хӗрарӑмсене, тӗрлӗ ӳсӗмри хӗрарӑмсене курма тӳр килет унта. Паллах, унта ӗненекенсем, паллах, унта ҫемьере телейлӗ ҫынсем ытларах. Унта ватӑ ҫынсем, 80-ран иртнисем. Кукамай асанне пулнисем тата мӑнукӗсен ачисене те тытса курнисем. Вот ман чӑннипех те сапаланса каймасӑр калас пулсассӑн пуҫӑма таяс килет ҫак асанне, кукамай тата тата вӗсен ачисене те тытса курнӑ ватӑ хӗрарӑмсен умӗнче. Чӑннипех те вӗсем манӑн кӑларӑмсен геройӗсем, вӗсем ҫинчен каласа кӑтартма тӑрӑшатӑп яланах. Вӗсене итлеме ҫав тери интереслӗ. тӗлӗнмелле шӑпа. Вӗсем истори, чӗрӗ, чӗрӗ истори страницисене вӗсем хӑйсем каласа кӑтартаҫҫӗ, юрласа кӑтартаҫҫӗ. Вот ҫав, ҫавӑн пек ҫынсемпе паллашни те, вӗсен, хӑй, вӗсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланса вӗсем каласа кӑтартнине итлени те питӗ паха вӑл. Вот кирек епле ҫул ҫӳревте. Республикӑри тулайри хӗрарӑмсене, хамӑрӑн аппасене, йӑмӑксене мӗн суннӑ пулӑттӑн, Роза? Паллах, пӗтӗм тӗнче хӗрарӑмне, пӗтӗм амӑшӗсене, кукамӑшӗ, асламӑшӗсене, мӗн пур хӗрарӑма, амӑшӗсене тетпӗр ӗнтӗ, хамӑр Чӑваш Енре пурӑнакансене те, унӑн тулашӗнче пурӑнакансене те, ют ҫӗршывра пурӑнакансене те, пӗтӗм тӗнчере пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗсем таҫта та саланнӑ, хамӑр ентешсене ӗнтӗ саламласа ҫак сӑмахсене калас килет. Тӑванӑмӑрсем, ырӑ аппамӑрсем, аннесем, асаннесем, кукамайсем, йӑмӑкӑмсем пурте, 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 пурне те пурнӑҫра телей, чун лӑпкӑлӑхӗ сунас килет. Турӑ вӗрентнӗ пек пурӑнма пуҫлама енчен те ҫак ҫул ҫине тӑманнисем пулсассӑн сӗнес килет. Мӗншӗн тесен ҫак ҫул ҫине тӑрсан анчах эпир хамӑрӑн пурнӑҫри нумай-нумай ыйту ҫине хурав тупатпӑр. Тата ӗнтӗ амӑшӗ пулнӑ ҫынсене саламлатпӑр та ҫавӑн пекех усрама илнӗ амӑшӗсем те питӗ нумай. Хӑйсем ача амӑшӗсем пулайман пулсан е ачисем ӳссе ҫитӗнсе тухса кайнӑ. Вӗсем ачасене усрама илсе, вӗсене чун ӑшӑлӑхӗ парнелесе вӗсене те вот пулӑшаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма. Ҫавӑн пек ҫынсене те ҫапла пархатарлӑ ӗҫ туса пыракансене пурне те тав сӑмахӗ калас килет, пуҫӑма таяс килет вӗсен умӗнче. Саламлатӑп ҫак кунпа. Тавтапуҫ, Роза. Сире те. Хӗрсем, паян пит нумай ларатпӑр эпир. Айтӑр-ха кӑшт ташласа илер. Манӑн хаваслӑ юр пулать халӗ сире валли. Юрӑ ячӗ пӗрремӗш юрату. Пирӗн кашнин чӗринче вӗт-ха юрату упранать. Вӑл юрату мӑшӑр патне те, ачасем патне те, кӳршӗ патне те, юлташсем патне те. Ҫавӑнпа та савӑнса паян пурте пӗрле ташласа кӑшт савӑнса илер. Пӗрремӗш юрату кайрамар. Тӑванӑп ҫиҫӗм ҫиҫнине, Пӗрремӗш юратӑвӑм килнине. Сана курсассӑнах пӗртен-пӗрре Сасартӑк ҫунатлатчӗ ман чӗре, Вӗҫес килетчӗ ман сана курсан. Анчах вӗҫме пулмарӗ ирӗк ман. Пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш юрату, Эс савӑнӑҫ, эс маншӑн, те маншӑн ырану. Пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш юрату, Эс савӑнӑҫ, эс маншӑн, те маншӑн ырану. Ҫак ҫумӑрсӑр пулмасть кӗркунне, Пӑхаҫ кунсем те сивӗсем енне. Пӗрремӗш юрату та ҫавӑн пек. Те савӑнӑҫ вӑл ҫыншӑн елӗк пек савӑнтарать те юхтарать куҫҫуль. Хӑҫан ӗнре ун кӑмӑлӗ кун-ҫул. Пӗрремӗш юрату, асамлӑ юрату, Пылак та йӳҫӗ санӑн, санӑн тавану. Пӗрремӗш юрату, асамлӑ юрату, Пылак та йӳҫӗ санӑн, санӑн тавану. Кунсем вӗҫсе каяҫҫӗ кайӑкла, Вӗсем килме пӗлмеҫҫӗ каялла. Пӗрремӗш юрату та таврӑнмасть, Анчах хӑйне манса кайма памасть. Тӑрать вӑл ҫинчен астутарса, Ҫунатӑ чӗрине ыраттарса. Пӗрремӗш юрату, чи хаклӑ юрату, Эс савӑнӑҫ та маншӑн, эс маншӑн ырату. Пӗрремӗш юрату, чи хаклӑ юрату, Эс савӑнӑҫ та маншӑн, эс маншӑн ырату. Вӗҫес килетчӗ ман сана курсан, анчах вӗҫме пулмарӗ ирӗк ман. Пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш юрату, те савӑнӑҫ эс маншӑн, те маншӑн юрату. Вӗҫес килетчӗ ман сана курсан, анчах вӗҫме пулмарӗ ирӗк ман. Пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш юрату, эс савӑнӑҫ та маншӑн, эс маншӑн юрату. Пӗрремӗш юрату, пӗрремӗш юрату, эс савӑнӑҫ та маншӑн, эс маншӑн юрату. Ну, маттур хӗрсем. Тата ушкӑнпа пӗрле ташланӑшӑн маттур уяв ячӗпе пурне те. Эпир паян ҫак Московский ресторанӑн чаплӑ залне тӗрлӗ ҫынсене пуҫтартӑмӑр терӗмӗр. Вот Роза хӑйӗн сӑмахӗнче калама пуҫларӗ. Тӗнчене пепке килет, пӗчӗк ача ҫуралать, ӳсет. Паллах, вӑл пӗтӗмпех вӑл мӗнле ӳсесси амӑшӗнчен килет чӑн малтанах. Анчах та ӳснӗҫемӗн ӑҫта паратпӑр эпир ачасене? Ача садне паратпӑр. Ҫапла ясли, ача садикӗ. Вот пирӗнпе пӗрле паян Нина Алексеевна Клементьева. Нина Алексеевна, эсир Шупашкарти хӑш номер, миҫемӗш номерлӗ ача садӗнче ӗҫлеттӗрччӗ-ха? Эпӗ ача садӗнче, ҫак Шупашкар хулинче 30 ҫул ытла ӗҫлетӗп. 89-мӗш номерӗн ача садӗнче ӗҫлетӗп. Ладушки сирӗн, Ладушки. А группи пирӗн Путене ятлӑ. Чӑваш ушкӑнӗ пуль Чӑваш ушкӑнӗ, чӑваш ушкӑнне пулса эпир вара чӑвашла калаҫма та вӗрентетпӗр. Чӑваш юррисене вӗрентетпӗр. Вӗсем чӑвашла юрлама вӗренеҫҫӗ. Чӑваш сӑмахӗпе паллаштаратпӑр. Чӑваш ташшисемпе паллаштаратпӑр. Вӗсем чӑваш тумне тӑхӑнса ташӑсем ташлаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ. Чӑваш вӑййисене вӗрентетпӗр ачасене. Авалхи чӑваш вӑййисене Ачасем питӗ выляма юратаҫҫӗ. Эпӗ ҫакна асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Кунта ларакан вот пирӗн хӗрарӑмсен комитечӗн хастарӗсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир чӑннипех те хамӑр республикӑри тӗрлӗ вырӑна тухса ҫӳретпӗр. Шкулсенче пулатпӑр, ача сачӗсенче. Вот чуна ыраттаракан самантсем чылай. Тӗрӗссипе пур шкулта та мар, пур ача садӗнче те чӑвашла программӑсемпе вӗрентмеҫҫӗ. Мӗншӗн эпир паян хамӑрӑн кӑларӑма Нина Алексеевна Клементьевӑна чӗнес терӗмӗр? Мӗншӗн тесен Шупашкарти ача садӗнче вӗсем хӑйсен ирӗкӗпе ҫакӑн пек путене ятлӑ чӑваш ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Нина Алексеевна хумханать, сисӗнет вӑл паян. Ҫавах та хулари, тӗп хуламӑрти Ача садӗнче чӑваш ушкӑнӗ пурри вӑл, ман шутпа, питӗ лайӑх. Эпӗ ӗнтӗ Нина Алексеевна ҫывӑхарах пӗлнӗ май ҫавна каласшӑн. Чӑннипех те питӗ пултаруллӑ воспитатель вӑл. Ҫавӑн пеккисем ытларах пулинччӗҫ тесе каласшӑн эпӗ. Нина Алексеевна, ҫакна ҫеҫ каласа хӑварар-ха ҫак шухӑша. Ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен пепкисене хулара пурӑнаҫҫӗ тейӗпӗр, сирӗн путене ушкӑна яраҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла ташланине, юрланине, калаҫнине хирӗҫ мар-ши? Ашшӗ-амӑшӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир уявсем ирттеретпӗр, чӑваш уявӗсем ирттеретпӗр. Унта юрӑсем, чӑваш юррисем, ташшисем, чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паратпӑр ҫав, ҫав уявсенче. Вара ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ, пурӗ ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ҫав уявсене ирттеретпӗр. Вӗсем хирӗҫ мар, вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫав пӗчӗк пепкесем те ӗнтӗ сире хӑйсен амӑшӗ вырӑннех хураҫҫӗ пуль ӗнтӗ ҫапла-и? Вӗсем пире юратаҫҫӗ те эпир те вӗсене питӗ юрататпӑр. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа вӗсене юратнипе хамӑр чӑваша юратнине вӗсене парасшӑн. Чӑваш чӗлхи вӑл ылтӑн кӗмӗлтен те хаклӑрах. Хӗрӳ те хӳхӗм хӗвелпе танах. Чуна пырса тивет кашни сӑмах. Ҫав чӑваш ҫемҫе чӗлхине ҫак ачасене вӗрентсе хӑварасшӑн. Вӗсем вара юратаҫҫӗ чӑваш чӗлхине итлесе вӗсем малалла та вӗренесшӗн. Малашне те ҫак путене ушкӑн вӑйланса ачисем унта ытларах та ытларах ҫӳреме пуҫлаччӑр. Ҫапла пултӑр-ха вӗт-ха. Тавтапуҫ, ҫам пек малалла та малалла та ҫам пекех пултӑр. Нина Алексеевна, сире тав. Эсир питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр. Наци аталанӑвӗшӗн питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Тавах сире. Тавтапуҫ. Сире тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян эпир ҫак Московский ресторанӑн чаплӑ залне ахаль ҫынсене пуҫтарманнине эсир те ӑнлантӑр пулӗ. Акӑ черетлӗ хӑна, тӗп героиня пирӗн вӑл, Надежда Михайловна Кузнецова, Патӑрьел хӗрӗ вӑл пирӗн. Алра эпӗ халӗ куратӑр-и? Тӳрӗллӗ материал тытатӑп. Мӗн ятлӑ ку Надежда, каласа патӑр-хашӑн? Лидия Ивановна тытакан ӗҫ вӑл, сире кӑтартакан ӗҫ. Ӗлӗкхи хӗр пӗркенчӗкӗн элеменчӗсене илсе тунӑ, ансатлатнӑ, ачасене кӑтартма, тытса пӑхма меллӗ пултӑр тесе тунӑ ӗҫ. Хӗр пӗркенчӗкӗ, паллах, вӑл пачах урӑхла пулнӑ. Хӑйӗн чӑн чӑн паха хӗр пӗркенчӗкӗ ҫавӑнта тӑрать. Вӑл ҫакӑ ҫапла. Ку ӗнтӗ ӑна ҫӑмӑллатса, ансатлатса тунӑ. Элеменчӗсене анчах усӑ курнӑ. Эпӗ утмӑлмӗш Шупашкар хулинчи утмӑлмӗш шкулта ӗҫлетӗп. Ачасене чӑваш чӗлхи вӗрентетӗп. Унсӑр пуҫне ачасене чӑваш тӗррине юратма, чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне пултарулӑхӗпе кӑсӑкланма вӗрентетӗп. Надежда, вот сан ҫине пӑхатӑн та питӗ илемлӗ кӗпе, ку кӗпене хӑвах ҫӗленӗ-и, тӗррисем те хӑвах тӗрленӗ-и? Пирӗн Василиса Васильевна пур-ха, вӑл та пирӗн кӗпесем ҫӗлеме питӗ маттур ӑста. Надежда та хӑвӑнах эгоист. Паллах, ку кӗпен фасонне хам шутласа кӑларнӑ, ҫӗввисене, тӗррисене хам тунӑ, ҫӗлеме хам ҫӗлемен, паллах, ӑна специалистсем тунӑ вӑл ӗҫе. Ҫак чӑваш тӗррине пӗлни чӑн малтанах чӑваш халӑхне юратма, чӗлхине вӗренме пулӑшать. Ҫавӑнпа эпӗ пурне те каласшӑн, пурте кӑсӑкланӑр, юратӑр хамӑр чӗлхене чӑн малтан. Надя, эсӗ шкулта ну, ачаранах тӗрленӗ-и? Эпӗ чӑн малтан калас пулать, пирӗн манӑн анне паянхи кун та пурӑнать. Вӑл питӗ ал ӗҫ тума юратать. Ҫак ал ӗҫ тӑвас ӗҫ вӑл аннерен куҫнӑ тесе калатӑп. Вӑл паянхи кун та пушӑ вӑхӑтра ялта пурӑнаканскер, хӑйӗн ӗҫӗсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ал ӗҫ тытма вӑй-хал тупать, ал ӗҫ тупса ҫак ӗҫпе ӗҫлет вӑл. Ҫыхма та пултарать, тӗрлеме те тата ытти ӗҫсене те тӑвать. Сире те вӗрентнӗ ӗнтӗ вӑл ал ӗҫне? Паллах, чӑн малтанах эпӗ ал ӗҫ тума вӗреннӗ хамӑн аннерен. Чӑваш тӗрри тӗрлеме мар, паллах, мӗншӗн тесен Патӑрьел районӗнче вӑл вӑхӑтра, эп ялта пурӑннӑ вӑхӑтра чӑваш тӗрри тӗрлекен пулнӑ-ши, пулнӑ пулсан та пирӗн ялта пулман. Надя, эсӗ сисетӗн-и, туятӑн-и, эсӗ мӗн тери телейлӗ хӗр пулнине, санӑн аннӳ сывӑ, санӑн аннӳ пурӑнать. Канмалли кунсенче хулара пурӑнатӑр пулсан та эсир яла кайса ҫӳреме пултаратӑр. Аннере ыталама, ачашлама, унпа калаҫса чуна лӑплантарма пултаратӑр. Ҫавна сисетӗн-и эсӗ? Тӗрӗсех. Анне сӑнарне куҫ умне кӑларса тӑратсанах чунра ӑшӑ, туйӑм, ӑшӑ вӗри пулса каять. Тӑван яла кайсассӑн аннене курсассӑн, ун ӑшӑ сӑнне курсассӑн, тараватлӑхне курсассӑн татах та чун савӑнать. Ӑна ыталаса ыталама май пурришӗн, паянхи кун та унпа калаҫма, унран сӗнӳ илме пурришӗн эпӗ савӑнатӑп. Ӑна эпӗ ҫак самантпа усӑ курса аннесен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Аннеҫӗм, эсӗ сывӑ пул, ан чирле. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Мӗнле илемлӗ каларӗ ҫапла вӗт-ха. Ну, Надежда, эпир те сана малашне те ҫавӑн пек пултаруллӑ пулма, хӑв хыҫҫӑн ҫамрӑксене илсе кайма вӑй-хӑват сунатпӑр. Мӗнле ачаш вӑл ларать, мӗнле илемлӗ ларать. Яланах ҫавӑн пек пул. Тавах сана. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир Ют-ТВ телеканал пӑхатӑр. Эфирта ялан асра пултӑр, анне кӑларӑм. Эпир паян Шупашкарти Московский ресторан залӗнче. Акӑ черетлӗ сӗтел хушшинче тата маттуртарах хӗрсем пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн. Манпа юнашар ларакан пикене. Пурте пӗлеттӗр ӗнтӗ, ятне-шывне каламасӑрах Раиса Сарпи. Манӑн ӑна ытлашши нумай ыйтмасӑрах ҫакӑн пек кӑна калас килет. Сарпи, сан ҫине пӑхатӑн та пӗтӗм чӑваш хӗрарӑмӗн символӗ пек туйӑнатӑн эсӗ мана. Кала-ха тархасшӑн, вот чӑваш арҫынӗпе, чӑваш каччипе, вырӑс хӗрӗнчен епле ҫакӑн пек пултаруллӑ маттур пике ҫуралма пултарнӑ-ши? Ӑна калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен ӑна Турӑ кӑна пӗлет. Аттепе анне пӗр-пӗрне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӗл пулса юратнӑ, ҫичӗ ача ҫуратнӑ, вӗсенчен пӗри эпӗ. Аннене эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. 20 ҫул каялла вӑл уйрӑлса кайрӗ, анчах та паян кун та вӑл леш тӗнчерен манпа канашлать, мана ӑс парса пырать, ун сассине эпӗ ӗненетӗн-и, ӗненместӗн-и илтетӗп. Атте те калать, Аннӳ юнашар ҫӳренӗ пекех туйӑнать мана ҫуртра тет. Ҫапла. Анне ҫинчен эпӗ нумай юрӑ сӑвӑ хайланӑ. Пӗрремӗш сӑвва халь юри аса илсе лартӑм. 52 ҫул каялла, вунтӑватӑ ҫулта чухне эпӗ ҫырнӑ пулнӑ. Унтанпа ӗнтӗ вуншар юрӑ, сӑвӑ ҫырнӑ. Хамӑн анне ҫинчен кӑна мар, Чылай чӑваш хӗрарӑмӗсем, уйрӑмах юрӑҫсем ыйтнипе, вӗсен кӑмӑл-шухӑшне чуна илсе вӗсен ячӗпе сӑвӑсем ҫырнӑ. Юррисене вара тӗрлӗ-тӗрлӗ композиторсем Николай Эриванов, Анатолий Никитин, Вика Захарова, Лариса Быренкова, Валентин Кузнецов, Тата нумайӑшӗ ҫырнак паян пирӗн передачӑра мӗнле чаплӑ чуна тивекен юрӑ шӑранчӗ. Ӑна Людмила Кинер шӑрантарчӗ, кӗввине вӑл хӑех ҫырнӑ. Сӑввине вара унӑн кӑмӑл-шухӑшне мала хывса чуна илсе унпа пӗрле макӑра-макӑра Сӑввине ӗнтӗ майлаштарса ҫыртӑм. Манӑн паян ирӗк паратӑн пулсан нумай-нумай сӑвӑран пӗрне аннесем ячӗпе вулассӑм килет. Кунта та нумайӑшӗ аннесем, эп хам та анне, икӗ хут анне. Ҫавӑн пекех эпӗ телейлӗ кукамай та, телейлӗ асанне те. Ҫавӑн пекех уяв ячӗпе пурне те ҫак пирӗн передачӑна итлесе ларакан Чӑваш хӗрарӑмӗсене чунтан-чӗререн юратса хисеплесе сӑввӑма парнелессӗм килет. Пурин ячӗпе те пултӑр анне. Юратнӑран та юратнӑ анне. Ырлӑхна нимпе виҫеймӗн санне. Турамӑш пек пехиллӗ сӑну. Тӗнче пекех мӑнаҫлӑ тӑну. Хисеплӗрен те хисеплӗ анне. Эс сиплен ман чӗре суранне, Эс ҫупӑрлан хӗвел ҫуттипе, Утма сӗнен малаш уттипе. Хӑватлӑран та хӑватлӑ анне, Ӗмӗте эс ҫӗклерӗн манне, Тавах, анне, чун патӑн мана, Чун юррине парнелӗп сана. Ах, аннеҫӗм, юратнӑ анне, Эс вырнаҫнӑ манӑн чӗрене. Сан пекки, аннем, тек ҫук ҫӗр ҫинче, Эсӗ манӑн пӗтӗм ҫут тӗнче. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире тӗрлӗ ӗҫре, тӗрлӗ профессире ӗҫлекен хӗрсемпе пикесемпе паллаштарма тӑрӑшатпӑр паян. Акӑ мана хирӗҫ Ватюкова Ирина Аполлоновна ларать. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ донорӗ эсӗ, Ирина, ҫапла вӗт-ха. Ирина, каласа пар-ха тархасшӑн, хисеплӗ донор ята кама параҫҫӗ-ши? Хисеплӗ донора ятне параҫҫӗ 40 хут юн тӳлевсӗр панӑ ҫынсене. Юн е юн хутӑшӗсене те, компоненчӗсене те ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Пирӗн Чӑваш Республикинче хисеплӗ донор ята илнӗ ҫынсем нумай-ши? Нумай ӑсӑм. Хӗрарӑмсем, арҫынсем. Хӗрарӑмсем те, арҫынсем те пулма пултараҫҫӗ. Пӗр танах, ытларах, сахалрах тесе калама пултараймастпӑр, ҫапла вӗт-ха? Ну, хӗрарӑмсем тоже это хӑюллӑрах каяҫҫӗ даже, пыраҫҫӗ арҫынсенчен. Пуҫласа 40 ҫул, 40 ҫул. Эсӗ вара юн пама хӑҫан тытӑннӑ пулса тухать? Юн пама эпӗ техникумра вӗреннӗ чухне пӗрремӗш раз 18 ҫулта парса. Хӑрамарӑн-и? Мӗншӗн карӑн? Вот хисеплӗ телекуравҫӑсем, юн параҫҫӗ донорсем, аха вӗт-ха. Мӗн тӗллевпе? Ку вӑл укҫа ӗҫлесе илес тени, канмалли кун пани илӗртет е кунта халӑха пулӑшас тени, Ирина? Тӳлевсӗр юн пани вӑл ҫынна ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас тесе ырӑ ӗҫ тума пире яланах вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ аннене каласшӑн, ҫынна пулӑшнӑшӑн хӑвӑра хӗл пулать тесе Эсӗ пирӗн Сӗнтӗрвӑрри хӗрӗ, ҫапла вӗт-ха, Ирина? Вот анне куҫ умне санӑн аннӳ мӗнлерех тухса тӑрать? Мӗнле аса илетӗн эс ӑна? Эпӗ аннене питӗ пысӑк тав каласшӑн. Вӑл пире ҫынна ыр тума, яланах пулӑшса пыма вӗрентнӗшӗн. Эсир сирӗн ҫемье пысӑк пулни, ачасем чылайӑн пулни эсир? Пирӗн ҫемьере виҫӗ ача, виҫӗ те хӗр. Аслӑ аппа ман вилсе, эпир халь йӑмӑкпа пӗрле, пӗрле ял, йӑмӑк ман ялта пурӑнать, эпир хамӑр хулара. Ирина, тавтапуҫ. Ирина хумханса карӗ, ӑна пурте куратпӑр, но хумханма кирлӗ мар. Темле пулсан та, Ирина, эпӗ мӗншӗн сана паянхи кӑларӑма чӗнес терӗмӗр? Мӗншӗн тесен Раҫҫей хисеплӗ донорӗ ята пурне те памаҫҫӗ. Тен, чӑннипех те эпир чӑвашсем ытларах вӗт-ха ӗҫчен эпир ҫапла, эпир ӗҫлеме пултаратпӑр, анчах калаҫма пултараймастпӑр ытларах чухне ҫапла вӗт-ха. Ирина та ахальтен паман сана хисеплӗ донор ята, ҫавӑнпа тав тӑватпӑр. Ӑнлантӑмӑр ӗнтӗ пурте. Кунта ытларах халӑха, ҫынсене, инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшас тени ҫапла вӗт-ха. Хӑвӑн юнна паратӑн, плазма паратӑн. Ҫакӑ вӑл ҫынна пулӑшни, ҫынна вилӗмрен ҫӑлса хӑварни. Ҫавӑнпа, Ирина, тавтапуҫ сана. Малашне те ку ӗҫе пӑрахмастӑн пуль-ха ӗнтӗ? Пӑрахмастӑп, халь те ҫӳретӗп. Эпӗ халь уже 50 ытла юн сдавать туса парса. Ман хӗрачи те ҫапла этот ҫӳрет юн пама. Эпӗ пурне те каласшӑн, ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнишӗн эпӗ мухтанатӑп и ыттисене те чӗнсе каласшӑн юн пама ҫӳреме. Ку вӑл питӗ сӑваплӑ ӗҫ. Ҫапла вӗт-ха? Тавтапуҫ сана, Ирина. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Черетлӗ пике вара ман умра ларакан пике ку Олеся Владимировна Игнатьева. Ӗненетӗр ӗненместӗр-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн ҫак Московский ресторанӑн хӑйне евӗрлӗ паянхи студине пуҫтарӑннӑ хастарсем, чӑваш пикисем. Олеся пирӗн Европа чемпионки, спортсменка вӑл. Ҫак Канаш хӗрӗ Олеся, хӑвах каласа пар-ха, вот арӑм спорт тепӗр, арӑм рестлинг тепӗр, темле хӑрушӑ пек пулса каять. Мӗнле спорт вара вӑл? Каласа пар-ха пире. Арӑм спорт тесе алӑ вӑйне виҫессине калаҫҫӗ. Мӗнле виҫеҫҫӗ ӑна? Ӑна сӗтел хушшине тӑрса икӗ спортсмен вӑй виҫеҫҫӗ. Кам пӗрремӗш аллине ӗнтӗ туртса илсе сӗтел ҫине хурать, ҫавӑ ҫӗнтерет. Ҫа, эпир халӗ телекуравҫӑсене алӑ вӑйне виҫнине кӑтартса паратпӑр. Олеся, мӗнле вӑл? Сӗтел хушшинче мар тӑрса ӑмӑртаҫҫӗ, ҫапла-и? Тӑрса ӑмӑртаҫҫӗ. Алсене мӗнле тытатпӑр? Алсене ҫапла тӳрӗ тытмалла. Тӳрӗ тытмалла? Тӳрӗ. Судья тӗрӗслесех тӑрать. Эп тӗрӗслеп халӗ Олеся чӑннипех те вӑйлӑ-и? Старт панӑ чухне судья пӗтӗмпех тӗрӗс тӑвать те, тӗрӗс тыттарать те, вара старт парать, вара кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. Эс кала старт тесе калать-и? Кала. Ready go теҫҫӗ. Давай. Ready go, вара кӗрешме тытӑнаҫҫӗ. Вӑйлӑ вӑл, вӑйлӑ. Ҫакӑн пек. Олеся, эс мӗншӗн мана парӑнатӑн? Юриех тӑвать вӑл халӗ. Эпӗ юриех тӑватӑп, мӗншӗн тесен эсир хӑвӑр каларӑр, вӑй тӗрӗслесшӗн терӗр. Ага, аллисем чӑннипех те вӑйлӑ. Маттур, Олеся. Ну, Олеся, кунта сан мӗн чухлӗ медаль? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗн чухлӗ медаль? Ку медалӗсем манӑн чи хаклисем. Пӗтӗмпе ӗнтӗ вӗсем ҫӗр патне, тен, ҫӗртен те иртрӗҫ халӗ. Халӗ шутламан юлашки вӑхӑтра. Килте ыттисем юлнӑ. Кусем чи чаплисем, чи пахисем. Эсӗ вара чӑннипех те Европа чемпионки, Олеся. Ҫапла. Ҫапла. Тӗлӗнмелле пирӗн чӑваш пикисем ҫапла-и? Курӑр-ха. Мӗн чухлӗ медаль кунта. Ну, аҫу-аннӳ савӑнать пуль ӗнтӗ ҫакӑн пек хӗр ӳстернӗшӗн. Ну, эпӗ вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн, мӗншӗн тесен вӗсем мана ҫапла ҫуратса ӳстерсе вӑй панӑшӑн, ӑс-тӑн панӑшӑн эпир ҫемьере виҫҫӗн, пире виҫсӗмӗра та ҫапла лайӑх воспитани парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Ҫавӑнпа та мана Манӑн яланах аттепе аннене тав сӑмахӗ калас килет. Мана ӗнтӗ хамран ыйтсан та эсӗ кам пекрех теҫҫӗ. Эпӗ яланах калатӑп, сӑнпа эпӗ атте пек тесе, анчах та аттепе аннерен мана пӗтӗм лайӑххи куҫнӑ тетӗп. Ӑс-тӑнран та, вӑйпа та эпӗ аттепе аннерен пӗртте кая мар тесе. Ҫакна тата каласа хӑварасшӑн, кӑҫал эпӗ татах пуянлантӑм, манӑн халӗ тепӗр анне пур. Эпӗ кӑҫал Хунямаллӑ пултӑм. Хунямаллӑ. Эпӗ каласа хӑварасшӑнччӗ, Олеся, сана саламлатпӑр. Олеся пирӗн ҫемье ҫавӑрчӗ, качча тухрӗ. Халӗ Игнатьева мар ӗнтӗ, халӗ вӑл пирӗн Михайлова. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Салама. Мӑшӑру мӗн ятлӑ? Николай. Николай, ҫакӑн пек Олеся пек чипер хӗре упрамалла. Вӑл чӑннипех те пултаруллӑ. Вӑл пирӗн чӑваш тӗнчине пӗтӗм тӗнче умӗнче кӑтартма пултаракан пике. Упра ӑна, Николай. Тавтапуҫ сана, Олеся, пирӗн кӑларӑма хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Пур аннене те вара эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн, пурне те сывлӑх сунатӑп. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм хӗрарӑма эпӗ сывлӑх сунса, ҫемье телейӗ сунса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр тетӗп. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сана. Тепӗр илемлӗ пике вӑл пирӗн. Пирӗн унчченхи кӑларӑмсене пӑхнӑ телекуравҫӑсем астӑваҫҫӗ те пулӗ ӗнтӗ. Шупашкарти Телей кафе хуҫи, Телей кафе ертӳҫи, бизнес-леди, бизнес-пике те пӗр-пӗр ӑна Инесса Геннадьевна Алексеева. Пурне те телекуравҫӑсене, ертӳҫӗсене Лидия Ивановна пурне те салам. Ҫакӑн пек пуҫтарнӑ ятпала. Эпӗ ӗнтӗ мӗн каласшӑн, кӑшт пӗр-ик сӑмах телей ҫинчен каласа хӑварасшӑн, телекафе ҫинчен каласа хӑварасшӑн. Пирӗн телекафе вӑл чӑваш апачӗ йӗркипе, чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗркине тытса пырас енӗпеле ӗҫлет тесе каласшӑн. Кӑҫал вара пирӗн пӗрремӗш пире ӗнтӗ хулара анчах мар, республикӑра анчах мар, эпир Эпир ӗнтӗ кӑҫал тӗнче шайӗнче тухса куртӑмӑр тесе каласшӑн. Ҫав мана хӗпӗртеттерет. Эпир Азербайджанра национальный наци кухнипеле фестиваль-конкурсра хутшӑнма тӳр килчӗ пире. Эпир вара унта иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вырӑнӗнчен ытла мана савӑнтарать. Эпӗ унта хамӑр хулана, хамӑр республикӑна тата чӑваш пуян халӑхсем ҫинчен пуян чӑн-чӑн хитре сӑнпала анчах мар, чунпала хитре халӑхсем ҫинчен каласа пама, ҫавӑн пекех чӑваш хӗрӗсем ҫинчен каласа пама тӳр килнӗшӗн савӑнатӑп эпӗ. Мана питӗ ҫавӑ савӑнтарать. Пире, чӑвашсене, пурне, пурте пӗлеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пире тараватлӑ Азербайджана кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем те пирӗн пекех чӑваш халӑхӗ пек халӑхсене кӗтсе илме пӗлеҫҫӗ тесе каласшӑн. Эпир вӗт чӑвашсем чӗрепе пуян, туйӑмсемпе пуян, ӗҫпе пуян. Ҫавӑнпа та эпир хӑнасене кӗтсе илме пӗлетпӗр, тараватлӑ вӗсене хӑнасене сумлӑ ҫынсем вырӑн сумлӑ ҫынсем вӗсем. Пире вӗсене кӗтсе илнӗ чухне пирӗн сӗтел ҫинче яланах чӑваш шарккувӗ, хуплувӗ, апат-ҫимӗҫӗсемпеле кӗтсе илме пултарни вӑл пирӗншӗн савӑнӑҫ тесе каласшӑн. Тавтапуҫ, Инесса. Чӑннипех те питӗ пултаруллӑ пике. Раҫҫей директорӗ вӑл пирӗн, Инесса Геннадьевна. Ҫавӑн пекех ҫак самантпа усӑ курса пурне те тӗнчери мӗн пур хӗрарӑмсене, хамӑн аннене, эпир ӗнтӗ килте виҫӗ ача, пире ҫавӑн пек тараватлӑ ӳстернӗшӗн, ҫут тӗнче кӑтартнӑшӑн танма пуҫӑн аннене, мӗн пур тӗнчери халӑхсене, хӗрарӑмсене вара ҫак кун ячӗпеле саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, юрату нихӑҫан та пирӗн чӗрере пӑрахса ан кайтӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Елена Васильевна Барская вӑл паллӑ ҫыравҫӑ, пушар хуралӗн ветеранӗ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла. Э, Елена Васильевна, аннесене уявӗсемпе саламласа ӑшӑ сӑмахсем сирӗн те пурах пуль ӗнтӗ паян. Аннесе саламламалли сӑмахсемсем питӗ нумай. Анне вӗт-ха вӑл чи сӑваплӑ сӑмах. Этеме пурнӑҫ парнелекенӗ. Пире хавхалантарса ӳстерекенни, ӗҫлеттерекенни, ӑнлантараканни, вӗрентекенни унта-кунта паян пурте нумай каларӗҫ аннесем ҫинчен. Ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пур, ҫав лайӑххи пурне те анне парнелет. Эпӗ те пурне каласа тӑмастӑп. Пӗтӗм тӗнче хӗрарӑмсене чыс та мухтав, вӗсем ҫавӑн пек пулнӑшӑн, пултаруллӑ пулнӑшӑн, пире вӗрентнӗшӗн эп вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Тата хам хӗвелпи пулнӑ май вӗсене хӗвел пайӑрки пайласа парасшӑн та вара ҫав пайӑрки айӗнче, сарӑ хӗвел айӗнче савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вара ҫак пӗр сӑвӑ пек вуласа парасшӑн. Анне, эсӗ кил-ҫурт ӑшши, анне, эсӗ пурнӑҫ ҫути, асран тухмас ачаш сассу, санпа телей те ӑнӑҫу. Вӗсен яланах ҫавӑн пек ӗмӗрӗпех ӑнӑҫу пултӑр, вӑй-хӑвачӗ пултӑр. Этемлӗхе ӳстермешкӗн. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ, Елена Васильевна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир паян ӗнтӗ куртӑр, мӗн чухлӗ пике. Вӗсем пултаруллӑ, маттур, ҫавах та паянлӑха, юлашки сӑмаха калама эпӗ хамӑрӑн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитетри хастара, Тӗрӗссипе, чӑваш чӗлхи пуянлӑхӗн йӑли-йӗркен управҫин ертӳҫине тесе калас килет Нина Ивановна Дмитриевӑна сӑмах парасшӑн. Тархасшӑн, Нина Ивановна. Амӑшӗ вӑл ачине чун параканӗ, пурнӑҫ парнелекенӗ. Амӑшӗн телейӗ те ачинче. Ачисем чӑннипех те тӗрӗс-тӗкел, сывлӑхлӑ ӳссе ҫитсен, ҫынна юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын пулсан тин амӑшӗ телейлӗ. Анчах та ҫапах та паян уяв кунӗ пулсассӑн та ман пӗр ыйту ҫине пӗтӗм общество, ӗҫ тӑвакан органсем те, ҫав вӑхӑтра чӑвашлӑх управҫи пӗрлешӗвӗ те ҫаврӑнса пӑхмалли, пысӑк тимлӗх уйӑрмалли ыйту ҫинче чарӑнса тӑрасшӑн. Паллах, пирӗн ҫамрӑксем вӗсем мал курӑмлӑ, вӗсем ӑслӑ, тӑнлӑ, вӗсем пирӗнтен те ирттереҫҫӗ, кӑна эпир тӗслӗхсемпе те куртӑмӑр. Ҫапах та ҫамрӑксен пӗр пайӗ хальлӗхе наркӑмӑшланса, эрех-сӑрапа ҫыхланса кайса амӑшӗсен, асламӑшӗсен чӗрине ыраттарса пурӑнать-ха. Ҫак ыйтусем ҫине манӑн ҫав тери тимлӗн ҫаврӑнса пӑхма, ҫак ыйтусене пӗрле татса пама ашшӗ Амӑшӗ те, амӑшӗ кӑна мар ӗнтӗ, ашшӗ те ҫакӑнта ҫапла вӗт-ха. Анчах та паян амӑшӗсем ҫинчен калатпӑр пулсассӑн, амӑшӗн чунне ыраттаракан ыйтусене пирӗн пӗрле татса пама тӗрлӗ мелсем, тӗрлӗ майсем шыраса татса парасчӗ. Ҫамрӑксене вара эпӗ ыйтса каласшӑн, ҫамрӑксем тархасшӑн чӑннипех те эсир ӑслӑ, тӑнлӑ, Ҫакӑн пек усал аннӗрсен чӗрисене ыраттаракан ӗҫсемпе ҫыхланма ан тӑрӑшӑр, аннӗрсене савӑнтарма тӑрӑшӑр. Шӑпчӑксем юрланӑ чух ҫурхи лапка каҫ мӗнле лайӑхчӗ ун чух савна туспала юратап тесе пӑхран эс куҫран ах савни савни мӗн пулчӗ сана юратап тесе. Маттур. Хӗрсем, мӗнле маттур эсир! Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир пӗлетӗр-и, мӗнле юрӑсем янӑрарӗҫ пан? Пире Елена Османова, Елена Кирилловна юрлама вӗрентет. Хӑйне май ҫам пек генеральная репетици пулчӗ тесе йышӑнар паян ҫак юрӑсене. Паян эфирта Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗ, культура комитечӗпе пӗрле йӗркеленӗ черетлӗ кӑларӑм пулчӗ. Ялан асра пултӑр, анне. Эпӗ Лидия Филиппова журналистка, манпа пӗрле Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗн, культура комитечӗн тата республикӑри районсенчен килнӗ пултаруллӑ чӑваш пикисем пулчӗҫ. Эпир паян Шупашкар хулинчи Московский ресторанта. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Яланхи пекех сирӗнтен ҫырусем кӗтетпӗр. Мӗн килӗшрӗ, мӗн килӗшмерӗ, тархасшӑн, пӗлтерӗр пире. Хальлӗхе вара чипер юлар.